Tongan national anthem. It speaks of how the gospel came to the island kingdom and how Tonga has been blessed ever since. In any national celebration, this is the favorite of the people, regardless of what denomination they belong to. The genius of Dr. Moulton produced here for Tonga another gem of rare beauty. Ko atu ku whakatapu ki tu i Tonga, pepehe ki he kuini. Te pōwono pe mona nas pau, atu whakatapu ki he hau eiki, ka umai hamata pole, talangata i te au whai ki tu atu kau whai ki laibe pongpong ko ini, kono hinga he koe awhaka ospeni e tau polokalama pe koe laibi atu me ngai whitu o ko hi koe toko ai hoa e wawha ki he aho whili ai ok mau tuai fuk mau tolu Amerikani mau aha mau tolu e taha behind ka koe ni ko lava o a hake o whingi o ki laibi atu ko laibi atu koe ni ko popoak tala monu pe ne aku ki i kantali ai o kulele whikatolu ki he tongatapu oloaki. O ko wate whakamalo lahi heni ki i kantali ai i he ngawe au fuato e ni whakamama whakapolitikale whatemokalati i Tonga he ngahi mahi na lahi talu he tau ko o si nana lele mai ai pia mo
mateni pea mo milisoni ngalu pea ni hoko mai ai pe I he taoni o lele mai o a upe ki he wikeni. Na ne whai ngahi whakamamalahi whakaulia au pito whakatemo kalati ko ngahi whakamama ia nei whie mao au pito e he kakai o tonga ke nau mao e mahi no tau te fito ki he whanau wako ko nau tau whili. I tonga pena ea e polokalama ki babau pe moha apai. Pena I kau he polokalama whaafo ofa au pito ko I kantari ai foki o nofo ia I melipoane e selelia. Kana e alu ki tonga whatongia na e fuaki kia te ia pena e fie mau e pale mia ko pekea at least po hiwa ke aluan ki tonga o whai whatongia ko ia pena e lava lele I kuna e whatongia ke akapulu I he ngā ue lahi a I kantari ai I tonga. Na e mea I he ho eiki pia pehe ke whale tui na na wafio I pia pehe ke he kakai tonga kotoa pe I tonga o au ki Nusila a Selelia pia pehe ke Amerikani ngawe au fuatoa na whai ikani ki he akapulo a tonga. Na nau I kuna lahi au pito I he nau whiauhi na whai mahau ki Hamoa pia na nau I kuna lahi a ngahi mea tari ko ula mo sileva mo e bronze. Pea kai ki ngatai pia to I kuna I he akapulu whamamani lahi. Pea kuiai e whakamalo lahi mea te au mokoa me Amerika Ia te awe musane tuolua whamalo lahi a pito ka ikani na mapopou I lahi au pito. I he ngahi ngāwe lelei na ne whai. Pea nakai ki haa manaki e filia a ikani tali ai. Ka koe tupunga koe na e filia a ikani tali ai. Koe fo I mawahe koe a siaos pohiwa. O aluia o whao ene timi mai kakai. Aini koe nau tau tuwhi anga ngai pe mo nau tolu. Ka kwangi tau te toilele whakataha pe mo ki nau tolu. Pe koe nei kai kia whakau pehea I kantali ai ka I he mawahe a siaosi na e peleli o I taoni na ne whiinga ke na tala noa pa nei kai pe ke tali e siaosi ke na tala noa ke ngahi uhinga koe ni o aluai pea nei kai ke tali e siaosi ke na tala noa ka nei kai ke hamanaki a siaosi e filia I kani pea e ne mawahe koe na whakatupunga lewa e whakauka I kani mo na tae whitala noa aki e alu lewa o lesisita ke fili. Pea hile ane lesisita na e ako iana tok whinga masi a osi kana kai peke to e whitongi a tamaio I kani na e ne whakapapau iai peia e alu peia o lele. Pea kawia he mea na e fupuputu o ai e tautakia se misika Pea neonga nei tautou ala ikani ki maten ki whakaha ki a semisika ki taki oku ai ke lele ikani. Na ikai ko mateni na ne hanga koe o whekawa ikani ke kelele. Ko ikani oku atamai lelei ko whiema upe ikani ke lele. He kona uhinga ku mawaha si au si pamoitoenga koe o kakaina na mui koe ai pea mo saia piukala pea ne whakaukala lewa elele lewa ki ai. Pea lele mai koe ni kai whoki fuloko ilo ia e tautolu koe ni koe loto ai whaunga koe na e whai ikane ne lele e ne campaigni na e ngawe ke ikani e ne tufa e ne pamphlet e wafi tupu ke wahenga o kolomotua. Pea nasi whai whalongolongo pe e ne ngahi campaigni I he telefoni pea nai pe ne ki polokalama e ua nai whai I he holo pea hokata aki pe a ngahi polokalama whai kawa. Pea koe whamalolahi a hen ka ikani ko ngawe whaka maama whaka malangai ai whakapolitikale koe ki tonga aunga lahi au pito ia aunga kaki mau tolu ko ni mulini o mau mamata atu me mulini pea mau whanongo atu I he letio ai polo kalama whakaofa au pito na e whaia I kani o mama ngia e kakai toko lahi au pito pea si totongi pea I kani ni polo kalama I he
talu ne kamata mai pe mautoki ala tu leva o ki tokoni atu pefa unga moi memi osi mai koeni ai e tau whiinga koeni koe ke ea o mai ke au tahavalu. Pea koi ai o ko whakamalo lahi au ki aikan ko amo koa ko whafufonga atu e whakamalo lahi pa koutu i makakai tō lahi pe o kutau whiohi i he Facebooka hange ko Vai Moana Tania, ko Lia Winti, ko Snai Jack, ko mautol katoa Lihai Lui, ko Pano Pano, ko mautol ko ia na mawhafofa ia i hingawe ko tokotoa pēna e whai i kantali ai. Pea ko honga apita kaki mautolu, koe ngahi te whito i mea ia o mahu i ngā e whakamama whakatemokalati, whakamama whakapolitikale, na i tōtoi viai a i kani i he wike kotoa te hawhi hoa e o mai e ni polokalama whakataha mo mate ni pia mo Wilisoni ngalo. O kulawai ke mau mamangia ki mau tolu, o mau lawai ke mau patient mo mau fie maalie, o whai mau teke whakatemokalati ka mau ilo i mau mai mahino mo mama lahi whakaulia, i whakamama koe ne whai kani ngai polokalama pia mau o mai mau peo share i he Facebooka pea ku lava ke lahi ngai mahino ai. Pea koe taha ia ha polokalama nei pataki mai i kani o mau whakamalo ai kia te ia. A te mau tala monu kia te koe i kani i he teu whiri koe nok whai i he aho i apulelula tonga. Pako a te tala monu ai kia te koe mahalo koe apulelula tonga pe koe tau atahavalu. Tau aipe atahavalu kai ke he koe tau whito aki he aho. A te tala monu ke te koe i kantali ai, loneli tali ai, iho o kua lava ho whaifatongia i he kantiteiti. Kantiteiti a i kani e tok mahino pe i he atavalu ai whili, e uhange foko o ku whakamasive siva, pe hange ukta si ka mo ila ako ia, koe o tua o afio ia ki he loto, o koe ke afio ia ki whakauo, o koe ke afio ki he tokolahi, o koe afio ki he loto i kani, pe o afio ki he loto o i kakai. Ko ia ko whakamalo at, po ate tala monu ke te koe i kani, i he aho whili a tahawalu, ke ate loto lahi ke te koe, mo tala monu, hange koe lau, o koe ke tau kole ke kakai, kau tau kole pe ke o tua, he koe tene whakai, ai lelei taha, ke aho koia. O mau pehe ko le lei taha a i kani. Pea ka taki pea se aspo hiwa. He kono uhinga ko ne tuu koe alu. Ka li aki koe ai koa team. Koe mea ia koe ki mau toi falala i koe ki ai. Pea neongo pe koe ha ai mea koko mau falala ki a i kani. He tuu mao le hanga tonu. Sio mata hanga tonu. Pea kune fai ene ngawe kotoa pe i he manawahe o tua. Pea mai tui whakawholofola, pea o ku fotu ki tua, ai urunganga ko ia i ki tangata ko eni. Pea ko ia mau poupou at me patoa USA, pea mau patoa USA, patoa i kale, pea pehe ki he Australia, me kau, mea koen me Australia, pea pehe mo konga i Nuusila. O mau tala monu whatahat, ko whafonga pe, ko whenga pe ke aluatu he taimini, o tuku atu ki tua heo koe ki honga ilo taimi ko ku tapu ai koe ke toi whai atu ha whakalea ke kau candidates. Ko ia atu ku tala monu, pea ko ku tala monu pe na akto taha ka ikani toki aya ta mea kehe ia ki tala monu whakaluku fuate ospe koe ni ko toe ta ia ta ki foi tepi ko ta ia tu pea uia ai ki popoaki koe ni ma ikani tali ai ki tonga. Ko ia ko tua whātu. Malo.